Ini hari ke Tom November cikgu 2022 dan itu kelam masih tahu betul press media electric media itu foto asidal itu media pada itu mah invent kapak lang ini pola apa lo ban itu terlalu boy kapak lang jinin hang apa lo kedam tang ciklu jona tang itu dan National Highway 29 4 lane widening kapathe krompi kapathe asotwar putha jasemen pen silveta along le kumasi ahem buka ceraima lasu agnam kopia posi pinianta tadan 4 lane akam mane krompi akam ceng jeden ma lasu Allah putha ni itu Karbala Tumas Council pan lapen Competent Authority for Land Acquisition Kala Tenzing Rompi alang lipandan itu nang litum pen lampe kabido setawe pinianta tasol alam thangda kladak nangethan person avedelo verification itu nong avedelo asi puthon itu padang kan ke mai ka asi ke cengsi lapelo itu ka chinia teng lapen record ateng bulotan te sil heta long leke Assam Gazette Notification Forest Atum along lake lake long need additional long need reserve forest additional tasi haladake Gazette Notification long ekipi jalake forest along lake usi alang itu la Gazette Notification kipi Assam pen asi name of reserve moment ke forest ke la pelo addition to long need reserve forest asi la hello silveta ke lapen Labang suolong le along aku kala pen report pen ladak Gazette Notification tasol bangke ta Gazette of India long iklan bangke lake serial number 103 Silveta and Syria manadon coastal area pusi that Gazette of India long ke iklan lapen Assam government tu market forest along link kusi lantunta Gazette Notification ke pulotan te laso along link forest along link pulotan te propuson si that competent authority for land acquisition kala hinpen laso ke along link am fawi mate NC area propuson si so report ki pilong lo kasi laso bang dilitum ki pui bangke la bangke chok chelo asi lahelo lapen la so silveta long le idea la so ang nama jo koilari ladak do adu ladak ejeng lo koilari palong bangke haku pen karbiara tum ke dorong acukin do pu alang itu patta tado asi hala so patta renewal are kota tengke 2030 an ke latum khazana revenue kipitan dulu 2030 an kitang dulu pulotan te hala solong leke silveta long koilari aju bangke ang nama juke lake bang pata kedu along le pinaku lasi lason son thom da alam nang iklan bangke lake ake chok chian thelo lasi nilitum ki puji jasemet peten silveta long le bangke jitu apota kedu kace otto atum arat keduan hala so tum hanke la National Highway 29 widening of 4 lane la 4 lane krong li adang kapat he along la so along leki dun an ke land compensation la so albang ke annam ke hala long le apata ke do tumo phansi kala hipeta pinang ko kusin ni tu udamiji lapen forest along le jong si ladak do plutak te la Gazette Notification te forest along le apartment ke forest tumsi lake chilong nang ko forest tumsi long nang ko